agdumngeg, agkatawa, ken agbiag kadagiti istorya ti ili. Kastala ti biyag. Umuna nga paset. At da papaya magmagna. Ano ti awit na? Pasigak man tatulungak. Marigatan kan sa ading, mabalin na tulungan ka. Ha? Ay, si Kakaday, Manong Tonyo? Ha? Sino ka itayan? Amunak may. Ay, siyak ni Mayla, Manong. Balasita ngak idipim manawak ditoy. Di na kun mabigbig. Si Carly Mayla nga anak ni Nana Maria? Wen, Manong. Apay, di nak mabigbig. Eh, nagpintas kamot ngami na natin ka. Ah? Idi kat kulot ti buok mo. Di mo pa'y masagaysay ta tumaray ka no sagaysayan na kaninanang mo. Tako nam anasakit. Nasakit mo't ngamin talaga. No sagaysayan nak idi ni nanang. Kasla mapungpungot. Tadi namot ngamin inayadan. Nana, ni matunyo tinakita kakadwa ti balasang. Napandamot iji balay da Nana Maria. No jak agkamali, dayjay kunada sumangpot abalasa nga anak ni Mari Maria. Dagayang balasang anak na. Naggapuan na kanungay, Nana. Ijay sa kano syudad barok. Adan sa kabsat ni Mari Maria ijay syudad. Balasitang pa idi nagpasyudad. Italaang asumangpot. Kasta ka day, Nana. Mabalin nga rod mat ti pumasyar iti balasang no kasta. Ay, mabalin latamot siguro Balasang mat, kun baro ka mat. Naktuman mat pasyaram ti balasang. Barang makasara kak matan iti kaparagpag ko akunada. Sika mat ti masabat ko, Tongyaw. Papanam ka di, kan anya na tayo mo. Nabungon mo. Anya ka di na ita. Apa damagam? Ibagak manlangan kan ka. Chocolate na ito'y. Isagot ko iti balasang. Chocolate? Sino ti sagutan iti chocolate? Jay babae ang nagpakumboy kan ka idi kalman. Mano ka di ti intangdan na kan ka. Nagpakumboy? Hindi tinangdanan. Tinulungak lang ta makita ket marigatan. Ay kasta. Malangarod, panawan ka pa'y. Tainakman mat sirpatan ti balasang. Day. Payakas na nadagsan ti udang mo asumangpag. Ay, napankit din sinarungkaran ni Kevin ni Mayla. Awan dakas na, no sarungkaran na. Tabarumot jay tao, kun balasang mat ni Mayla. Kasla na sair tiriknak. Idi imbaga na amapan na sarungkaran. Apaya kastoy nanang. Apay, adaya planaw amang sarungkar kun kwa na. Awan pa agam idi imbaga ni Kevin amapan na sarungkaran. Masair mo't ng tiriknak. No korso na adamat ni Mayla, diing kamot sarungkaran. Ha? Agam awan pa mo't isagot ko na. Ni Kevin kat ada trabaho na ijiili. Sa makagatang iti chocolate nga isagot na. Saan mo't amasapol at chocolate ti isagot mo kat? Anya nga tangaro ti mapalin kung isagot ka ni Mayla nanang. Amangan no mauna anak ni Kevin. No awan ti chocolate, ado mo ti tarakan mo amanok kun pataw. Di sagota mo ti kasta. Kasano nga balkutak mo't di manok nanang. Masapul ay abalkutam. No ninayunam itinatnatang, adi nasaysaya at manan. Inak to man mo't nga rod pumasyar. Sagutak iti manok. No siyak ti balasang, kay kayat kun ti manok, tada pang tinola. Ano da kayo idi? Ang sabali mo't nga rod itan. Anya kumatinag dumaan na itaken ide. Ninanang na ti pangtedam, tapno alukuyon na ti anak na, asika ti sungbatan na. Nanay, apay day taigpil mo aman Isagot ko ra ito Inka ka ang trabaho ijiili? Pangisagutam ka di iti day ta amanok. Iti ka di mamalot. Anya mamalot. Iti balasang Anya?
Masagutan ayamot ti balasang iti manok. Ay na, katawaan da kalaeng, numanukit din ti isagot mo iti balasang. Apay ko makatawaan dak. Saan ko mat atinakaw ti manok? Ay, awan pa'y tinakitak anang isagot iti manok iti balasang. Di ta ka man langan. Imanawan. Agpay sungat ati kunana, akatawaan dak no agisagutak iti manok. Ay, apay day taigpil mo ang manok. At dapay bunga ti papaya anayon na, manong. Itad ko kaninanang mo, adeng. Ha? Imbag lang ay luto ya si Danyaw. Anya jay ko na baraw. Itagmaw day tamanawk. Wala na. Ado ngamin ti taraken ko ang manok. Ikan kayo mo iti si Danyaw. Native day tayo saan nananam. Ay na barawk. Nabayag ajak na karaman iti native amanawk. Naimas day ta. Alaan yung arudan na. Pati dahi ito ibunga ti papaya. Imbag lang ay sagpawyaw. Ay, agyaman ako unay barawk. Mayla, sika ka di? Ada ka dito tiyandaan? Ay, sigamot gayam, Nancy. Apay nga da kamot dito tiyandaan. Sales girl lak, di ta si ti grocery. Sika ngay. Ay, adak, ay jabalay me. Imayak la gumatang dito eh. Imbaunak ni nanang ko. Ay, no saan nakarimor iti grocery? Di ka ko manakita. Kaano pa'y anang rugi ka nga aglako dito eh? Idi simmang putaman ni pati di syudad. Agsubli ka di pa iti syudad? Saan-saan? Awan ngamin kadwa ni nanang ko. Ada ngamin napanan ni tatang. Uray siya. Saan ako nga agsublay? Nangina ti abang iti kwarto iti syudad. Nakita kin kabil mo iti bag mo amay sa sopot at tsokolate. Adayamot? Awan. Oy, saan ka nga aglibak? Imbaga da asiputan ka. Tanapukaw timay sa asopot at tsokolate aginatang timay sa akustumar. Nailawan la siguro ang naikarga iti bag ko ti kunkunam. Irwar ko man langad. Wag inventory da. Maduktalan, no adda mapukaw alako. Iswasaan ka nga agar aramid. Laglagi pom day tawan. Sige, ditakan. Saan nga iti amin na gundaway kat magitkita na. Addan to gundaway, adinak masiputan. Napingat mat da Kevin kantun yung agar-aram kan ka. Wen nga rod, nanang. Saan unay amatagtagare ni Tonyo? Idinto ta nalaing mo't alumabid ni Kevin. Adang agpay so trabaho ni Kevin ijay ilay. Ngam awam mo sa dikwana. Dito nyo kat adalaang ditoy. Ngam ado titarakan na manok, pataw kan kaldeng. Kasta ka de, nanang? Ado ka di mo't timula na? No kadagitoy nga awan to daw, basit pa'y timula na. Gaminton pa nagtuto daw, adon to timula na. Ay, ni nga Kevin, adda ka di mo't mabalin na amulaan? Awan. Iso anapan nagkita iti trabaho na ijay ilay, taawan mabalin amulaan na ditoy. Damag kong agdat-daton kamat ka ni Mayla. Di ka kumamat sumsumngat. Ay kat agaram talata. Tisong batan na, iso tinagasat. Sinalbag. Angam sa bagay, amok asyak ti agbaligi. Tanatartaraki at ngamsi ka. No kastaman bilang, awan mabalin ko. Awatik latan Saan na bale, tano agkalaysa kami. Ayaban kantong agluto. Anda ka din urnong mo apang kalaysam? Agurnungak to ano madanon. Di nakpaimot sinong batan. Apay ngagsan sa noong kadita ayan dagiti kalding mau. Ada ka di mapukpukaw. Awan mapukpukaw na. Kung nangamin ni Kevin nga iso kano ti agbaligi ka ni Mayla, tanatataar ngam siya. No masirib a babae.
Saan ati kinataer ti kitaan na? No di ka ti kasasaad ti biyag ti pakiasawaan na. Anya ti kayat siya asawa na nang. No awan taon ti trabaho ni Kevin. Anya nga iti pangbiag na iti pamilya na. Awan nga agpay so trabaho mi ilay. Ngamsaan ka day, at trabaho mo ti agtarakan kadagiti dingwan. Ang madalaganak na nang. Amangan no ni Kevin ti sungbatan na. Alaan nyo na ti apato na na. Sidaan nyo no kayat siya. Nay, ibunag mon samot amin ang adingwan mo dito'y balay barok. Ay, saan mo't ana na? Ado ngamin ti manok ken pato ataraken ko. Ay imbag man barok. Ngam, adon ti inted mo dito'y balay a manok ken pataw. Sana balay ta adumot lagi ti upa apamusyan na na. Sikan sa kanu ti gimbatangan dagiti lalaki nga imay nang gulpi iti pato ken manok. Wala na. Ilako na kanumot iti syudad. Naimbag ta nakita ka manin dito ili, gayam. Kapuro kam samat ni Kevin. Apay ka din ni Kevin. Jay ka di delivery boy iti grocery. May sa grocery, jayan may. Ngam, ikatanda, taadon di impuslit na a chocolate. Jay pa'y nangina a chocolate. Anya? Taktakawin na ti isagsagot na kanyak a chocolates. Anya? Agdakdaton kan ka ni Kevin? Wen, tunggal umaije balay. Ada chocolates nga awit na. Ay, sus. Si ka nga rod, ate itaktakawan na iti chocolate. Ay, saan ko nga amo at tinakaw gayam dagiti kinkinan ko. Hey, Isugayam asim makitingipan ko. Tatinakaw maggayam dagijay. Nay, apay akas ta ti rupam asimbang pet a naggapo ija ilay. Isu siguro asim makitingipan ko anangan kadagiti chocolates nga insagot ni Kevin. Tatinaktakaw na mo't gayam. Nakaamwam at tinakaw na. Gayam ko ti katrabahuan ni Kevin ijay grocery, nanang. Isu tinakaibaga kanyak. Ikatinda ka nun ni Kevin ijay grocery. Apay nga agtakaw iti isagot na. Jakmot ni namnama. At tinakaw gayam tikinkinan ta at chocolate, nanang. Ay nagalasan. Amok kumatinakaw tadyak nang nangan. Ay, uray siyak Day takot kanan ti tinakaw at chocolates. Nay, imbayon mo mo't day tanat natang. Pangipanam ka dagita anak ko. Mapanak iti balay na may lana nang. Ikakman iday tinatnateng nga inapit ko itay. Ijay lang mo't asidag tiwaig tandamulam. Tawan mo't nga Mindanom dito asidag apagsibawg. Imbaglakit din, ta dabangkag ko ija si dagtiwaig na nang. Awan kat ko man ti pagsibog ko. Ang madamag ko man abarok. Anya ti panagkunam, ada nga tanamnamam ka ni Mayla. Saan nga ta ti karibal mau ti sungbatan na? Mamwa kita na nang. Padasik manen adamagan no adanamnamakan ko na. Awatan to'y sagot ko at chocolates, ading ko. Ay, pasensyakan, no saan ko nga awaten dagita asagot mo. Amangan ngamin no linibas mo manen dagita ijay grocery apag trabahwam. Asino tinangibagakan ka, liblibasak ti chocolate? Pasensyakan angam gayam ko ni Nancy. Iso tinakaibaga kanyak. Sige, mabalin mong timapan. Taad da sa nga ilik, inton madamdama. Patumot day tag igpilam. Natang sapay day ta nakabayong. Isagot mo ka di manay. Kasta nga rol. Sana dakas ta saan kumot at tinakaw. Nagapo ka kadi di tabalay damayla? Apay nga dapay awit mo anabalkaut. Ay, kwa. Ditakan. Dapat importante apa panak. Pimanawan. Nga madlaw analiday. Apay nga ta.
Nay, anda ka mat barok. Kanya ngay dagita karkaratay mau. Natnatang tilinawon ti bayong na. En alaan nyo mo dati apataw. Ay na, barok. Sarda nga mo, timangtad iti manok kadapataw. Tapno saan ama ibus ti dingwen mau. Sana may boss. Tadamanan kapispis sana na. Ay, agyaman akunay nga raw barok. Aguray tayabak ni Mayla. Adda di tabanger, ang sagsagan itay. Sige lang na. Agurayak ditoy. Sumbatan na kumanading ko. Nakasagana ak amangi kalay sakin ka. Adan urnong kung aramatin tangag kalay sa no sumbatan nak. Ha? Kalay sa adagos? Saan ko mapaymot? Awan ka di, panagayat mo kanyak. Ni ka di Kevin tinagasat. Kwa, binasted ko ni Kevin. Sika, tisong bata. Hanya di ko nam. Sumbatan nak. Wan, Tonyo. Sika, tinapilik kada kayo ka ni Kevin. Uy, agyaman ako na Mayla. I love you. I love you, Mike. Tonyo. Kastala ti biag. Maikadua nga paset. Lakay, subwam matan aday ta anak mo. Aguray ata napudot pa day ti digaw. Paray! Paray day! Di kumparik day jay Hey! Nangagmula ngay ayaban na ka. Rumor ka matan adagos. Inakladamagan no niya ti kasapulan na. Mga no bumulod iti martilyaw. Ay, agsubli ka adagos Tapakanam ti anak mo. Apay paray. Umay ka na! Sa dinaw? Agiinom tayo di balay. Apay. Asino ti agburday? Masapul ay nga da birthday tapno agpainumak. Kasta ikaw na. Umayak paray. Iso nga umay kan. Tapag titinulungan tayo apartsin di kaldeng. Uy! Wow! Makaramanak manan iti kaldirita. Ay na. Napanan na nga taday jayan. Apay, asino, ti berbirukang. Ay, nilakay ko Mare. Madama kami amang mangan kadagiti ubeng. Idiadda na ngayab kan ko Angam saan mo na nagsubsublay? Kano nalabsak iji balay da pari erneng. Madamadang agparparti iti kaldeng. Makiinom manen? Ay kat sigurado day Kano rugrugyan dan ti aginom. May sa akis nga arak dyan nakita kapag sa sangwanda. Ay, awan manen nga rud ano kasta? Ay, manon nga aldaw asaan anap-napan iti trabaho na. Ay kat inka pagawidanan Kayat na ayat agawid day jay. Ay, ijaynan. Aging ga iti saan amakapag na. Oh, siya pariedi. Nagparati pa naman. Angem. Mayat ti agigup iti digo tinaalseman akal di ko naman. Aguma tayo nga agiinom. Ado ti arak. Kastoy kumakanayon. Adalat ta inom. Urewan okasyon. Naibusama ti sili tayo pariedi. Ada ka di pa ibunga di mula masili di balaya. Ado Ay siyak pa mataman nagsiliti ko na. Ingka man nga rod mangala tani. Saan naimas tagpulutan na awan sili? Ay sos, ay delikado. Apay delikado ako ng pare. Awan ha. Di na palubusan ni Bakay. Magsubliak iji balay. Paturugin na siguro dagiti ubeng. Iso nagulimak ti balay may. Agin inay nakamapan di talikod ti balay ngayan ti silig. Imbag langit din. Tadi naktakulan dagiti hasaw ka. Salaki. Pasalsali kayo ti pagnak. Ay. Agpurusa ko ni ti sili. Aginayan lang. Nariga tayo. Ede? Ay, mapan ka manan makiinom? Nay, kunak no paturugan dagiti ubing. Ay, nakaturog dan Agpurpurusak lang iti bunga ti silik. Kat, mapan ka manan aginom? Ay na, edi, saan kan ang makatrabaho inton bigat?
Adon tinapuros ka. Iso atong maraya kon! Hoy, Eddie! Agsubli ka! Sa dino ti papanam! Tuloy tinom, tanay. Ado da ito'y sili ang napuros ni pare Eddie. Kakatwa. Ado ba ijay? Nukurang data. Apa kasla napambano ka? Tartaray kan samot pare. Siya! Apay ko mga atong maraya ka. Mas dawak man kan ka. Agkalkalindusan ka man. Ay, gapo iti pulutan na kalding data. Sabagay. O sige, tuloy, iti happy-happy. Agiinom da pa'y maditabalay da kumpare Erneng, Maray. Win nga rod. Saan pa yan ang nagawid nila kay ko? Kano nakailad, iti pagin inuman da. Nabartak manen Agas asok pa'y laang di paglutlutuan da. Adan sapay ipagpaburak da apulutanan da. Kaya't na asawan, ay manumanen nga aldaw nga agiinom da. Ay, imbaglakit din, tada iti adayo nila kay ko ngagtrabaho. Saan da ang maawis, akas ka nila kay mo. Nimot ngamin lakay ko Makangaglang iti arak kan pulutan, mapanmot na nadagos. Naglaka ang maaw-awis no kasta. Ay, talaga, mare. Ay, ti pagdanagak, ti allowance me. Ay, imbag kumaa, no saan nga agis eskwela dagiti ubeng. Narigat no work, no pay, ako nada. Uwin nga rod Nensamot tatang ni Eddie, day ta sumungad. Ayun, iso, ipulong mo nila kay mo. Taong tan na, di anak na. Tatang, anya ti kayat mo? Kape? Ay, saan akong ngagkap-kapay, anak ko. Taag nervyusa. Sige, Diyos lat tangarudan. Ay, apay. Awan ni Eddie. Kat no nabartak manan. Manain. Apay, kanayon nga ginom ni Eddie. Ay, wan, tatang. Ay, naglakamot ngamin amaay ayaban. Ay, madi ati kasta. Diyak lama ibagbaga kada kayo ide. Takunak nudenggen na dagiti pamagbagakken ko ana. Saan nakaadeng-denggay? Saan nga road, tatang? Aga pa kami pa'y Paspasin siya aklaang, gapo kadagiti anak me. Hala, bayam takasaritak. Sige man, tatang. Diyak kumakayat amaamuan nyo daytoy. Ang kasapulan, tanay. Di nakmutin patpat tiyan day nga asawak. Erneng, ayan ni Eddie. Diyak matan na mutihan na, tata. Ada kanumat dito'y kuna ni Edna. Day taman kayam na Nakaturog dito daga, Ay, apay, nabartak manain. Intol-tuloy milat namin nagiinom, tata. Ano pa iti pulutan me? Pay mantari ingag. Ay, Eddie, agriing ka. Ay, agawid kan. Ururayin da ka dagiti anak mau. Panagkunak, tata. Saan mo na maring ni Ede? Pigisan ti urok na. Ay na, jak na riing ni Eddie. Nakaturog. Kunakun kat. Ijay nan talaga, tatang. Kasano nga ijay trabaho na? Imawag kanyak jakin kukwa iti aramiden da abalay. Dinamag na no apay asaan asimrek ni Eddie. Imbagaklatan nga agsakit. Ha? Nagulbod ka pa yan? Tatang, inraso na akon tapno saan da nga ikatan iti trabaho na. Ay, agawid tulatan ni Eddie. Ay, awanan, tatang. No saan asumrek iti trabaho na inton bigat, amangan no ikatendan. Ay, awanan, ti maipambar ko pa'y. Agawid akon, pare. Ne.
Apay nga, dito ti pagturungan mga rod, ha? Dito'y mati. Kalsada, pagnaan nga. Agawit iti balay, may. Sana dita, pare. Aya! Nabanta ka pa lang amin. Nagilat ka kanilang dita. Ay, sa dinong iti pagilada. Dita daga, ah. Anya! Mabalin na maturog dito'y. Mabalin. Basta sika. Nene. Agasaso ko pa'y medyayin. Naglutuan tayo iti kalding. Siyempre, tada pa ngamin ipapapudot tayo nabati karne. Ay, at dabay. Ituloy tayo pulutanin itong madamdama dayta. Abay, madamdama pa lang. Kahit nagpausaw tayo, Pemit. Wala niya. Mayat dito, impagam. Sige pa. Punwam dati, basok iti arak pare ha. Ay, kitsidsidinta, ano kayat mo? Pare Ejay! Ay. Nay, apay mare. Agawit ka kanon, kunani kumare. Oho, patchum. Di mo urayan nga umay nakasukunan iti badang. Sus, delikado. Oho, di na marami dayta. Nagsingput ni bakit ko. Makiininom matlata ni pare Edi. Wen nga rod, mare. San amalagip ti agawid? Ay, kasta nagayam anya. No awisan ti barkada na, malipatan nan nga adda pamilyana. Wen nga rod. Tsak man amo iti day a taong. Kat, kasano ngayon ti biyagyaw? Imutangak pa yon di ta kantina iti kanon mi nga agiina. Ay, kaslasaan adi pamilya ni pare Edi. Pampanunutat nga rod. No kasano amaya dayok kadagiti babarkada na. Kat no barkada nan sa amin amamartak diti lugar tayo. Wen, mare. Umay da ngamin ayaban diti balay. Kat saan namat nga ammo ti agkad-kad. Pare, agawid aksan. Ni, abay, gabit ka nga. Ay. Nabayagaksan dito'y balay ang makiininom. Kitno kay rug-rugi tayo pa lang. Aya. Good pare. Nagtugaw ka tag. Sasala tayo man. Aya. Agsasala. Day taman ti kayat ka. Pinati kayat mo ato karaya pare. Diyay mayat asalayan na. Naguray ka karon tagpatukara kiti sa lain tayo amin ha. Kalpasan nga agsasala to. Gawin akton. Un, nagawid kanton. Napayaya? Ang sino ti kabutang mo? Tagapura ka nga agawid? Awan! Ni kumarid na ka di ti kabutang mo? Nagkuna ka butang mo. Nagbasit na babae. Isumit ti kurak. Minanok lang kuna ka! Pitikam lang tayo. Ako tagtayakan. Nagbasitan na babae ni bakit ka? Sana rumbay nga kabutang ko! Sige, paride, sala. Nagmayat niya sala. Itinapili matukara. Kitno esuti-uso ita salsalahan da. Kita nyo ito'y panagsalak. Na. Kitain nyo ni pare iting agsala, Bilib kami kan pare iti. Hey, mayat. Edi! Lakay! Oy, sos. Agawid tan. Misis ko man. Sagawawid na kan. Abay, nagawid ka pare. Ay, sikat yung gawin din na. Lani, mayat ti pa nag-dance ko. Ulitak manen nga ibaga, Edi. Agawid tan.
To'y basit usit a misis ko. Mag-awawidin na ako. Sika ka naman tiyagawid, Maretna. Saan mong samat ang mayawid nila kay mo? Nagkunakan ka? Ne. Pinamuksitan ako doon. Mari, Ay. maka... Da kayo ako kumpare ni Eddie. Dumngag kayo! Dumagag kami. Bitugak amin ang mga whisky nila kay Kong nga ginog. Nagsakit. Tani, Jack pa makaangas. Gapuiti pa ng pabuksit na kanyak. Parede, ano amot ani bakit mo, tani? Ekwa. Nagtadong pa lang ti panangkita na kanyak. Kaya't naksapay a pabuksitan manin. Bakit? Agawid tan. Makapagnaka nga gawid? Ay, sana ka napartak. Nukuyat mo, uray, awitan ka pa ang agawid. Uwan man langan, pare Ede. Agawid kayon kinikumared na. Panghasyo, ang mga nubitugan na kami amin dito eh. Surapas samot nga minti mo na. Nagsakit ti tanog na. Ay, agawid kami, mga pare. Wanan. Itay ka pingagpakpakada. Kunak namin nga agawid kan. Di nakmatpatpatsen. Pinagawid mo? Uwan, mare. Ngam natangkan ti ulo na. Pinagawid da kamot gayam. Ang di ka pala nagawid. Agawid ka na, pare. Narigat Sus, italaan amuak, anak kaasawak, gayam iti amasuna. Agawid ka tanay. Nagtadam tayo kikita na kada kami. Kastala tibiyag, pare. Agawid ka. Magnaka! Magmagnak mo, ito. Saan ka ato manalyaw? Agkit-kita ka manan, iti paginumam? Sana ko nga ginom. Rumbang laang. Adala umay mga ayab kan ka ijabalay. Makaraman kanyak. Apaya, dumanog ka ngay. Nakasursuro may. Sigud mat Agab abuso ka nga minan, Eddie. Iso nga impakat ko ti kinalaing ko adumanog. Di dala yung bagbaga kanya, hindi inaram ka. Apay, agbabawi ka? Awan mo yung bagbagak nga agbabawi Sige. Umunag kan di tabalay. Apay, papanampay aya. Subliak dagijay ababarkadam. Saanan? Apay, pailaang. Tukko-tukkulak titultulang dagijay. Saan? Bakit? Saan? Nakaawid talang arudain. Kaya saan ako nga aginom, no ada mga yab kanyak. Jakton mapan. Sa anak amabutang amang ipakita iti kinaturad ko. No kanayon latan ti panaginom mo. No di mo tong palan dagiti ibagakken ka apagsayaatan ti pamilyata. Naawatam? Wen. Naawatak. Sa anak nga agduadwa amang ipakita iti pagtakderak. No daytoy kat para iti pagimbagan ti pagtaengan. Kastala TBAG. Maikatlo nga paset. Kit ita! Adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako na. Awan sirbi ti kinasayaat mo. No apal tumot lang ti agari iti puso ken panunot mo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insan, umayak man agpatulong kada kayo nga agasawa. Apay manang Rosita? Anya tinapasama? Intaray ko ngamin ni manong mo idirabi ija ospital. Kat ko na ti doktor, akasapulan ka no ama operaan adagos. Ay, kaasimot ani manong. Imasidaga kung kadagiti amin akakabagyan. Awan mo't ka no ti maipautang da kwarta. Ay, manuaya ti kasapulan nyo, manang. Uray 20,000 lang kumading ko. Ada ka di may pabulod yaw. Sige, mabitlaang, takasaritak nila kay ko. Kanubisin samot nga gilanlansa. Tartaray maanan dalaang ti atep ti balay me, manang. Mabitlaang tapababaek, taibagak akasapulan nyo ti kwarta.
Lakay! Isardang mo pa lang day tararamidam. Bumaba ka man, taday bagak. Huwag bakit? Mapitlain! Apay bakit? Ay, adan ni kasinsin ko, ni Manang Rosita. Intaray nagayam ija ospital nila kay na idirabi eh. Apay ngay? Nanano? Saan taman lang nadamag day ta? Ay, uwin nga rod. Ay, masapol ka no, ang maoperaan adagos nila kay na. Iso nga umay bumulbulod iti 20,000. Ay katingkay kanaan, wadda kwartata akas taagatan. Jack pa'y matkit din na i-deposit, dya inururnong ko akwartata. Kayat mo, ta ipabulot ta kadakwada? Kahit kasapulan damit. Kasimot ni Manong ano saan ang maopera na dagos. Sige nga rod, tayo nakalaan tayo kwarta. Pag merienda ang paimot ani Manang Rosita, pagururayam iti nabayag, ngam di mo pa'y pinakan. Intimpla akon iti Diyos, kan inikakmutan iti tinapay. Madaman nga agmirmerienda ijay salas. Oh, Manang Rosita, 20,000 amin dayta. Agyaman nak ading ko. Dakkel at tulong dayto kada kami. Kat asino nga'y tagtitinulong? No saan ada tayo nga kakabagyan? Alakat inak nga roden tagdiretso ak ija ospital. Nilakay mo nga'y tagpakada akan ko na. Ay na, busy pa lang iti araramidan na, Manang. Ay, adan to man ng trabaho na ijay construction inton bigat. Iso nga, isimpa na pa ijay atap ti balay may. Ibagak tulatan na nagawid kan. Sige nga roden ading ko. Innakon. Agyamanak dito'y impabulod yu akwarta Awan anyaman na, Manang. Sige, tamapan min to bisitaan ni Manong ija ospital. Anday ko, nagsakitan to yung operasyon ko. Agidla ka pa'y laang ngamin Apay ay apilitom ti bumangon. Kahit kung ro, dagawatan, day taprito akarni ti manok, tamabisina kon. Ay nasaan ka pa'y laang kano amabalin amangan iti adaw. Nagkunamot kan ka. Katsakbay nga inoperaan da ka, di dakpay pinakan. Jay doktor Basi-basit pa'y laang kano ti kanam. Kan linugaw pa'y laang ti mabalin mo akanam. Lugaw! Kasano ko mga pumigsa, ngayon lugaw ti kanak. Ay na, ipakat mo man ti kinarawat mo ako nak. Surutem at imbaga ti doktor. Irwar na ki din dito. Jak maramid ti kahit kung aramidan. Kayat mon ti rumor adagos. Tapno mapan ka manen aginum iti arak, kasta ka de. Kahit ko arumar adagos. Tapno makan ko ti kayat ko. Linugaw nga rod ti kanam. Di mo man ipapili ti kayat mo. Una yan. Iso ka di dayta nakamalukong ti kanak. Wan, ginatang ko alinugaw. Awan saway karnina. Agbiro ka pa'y laang mat iti karni. Pakpakawan. Jak kahit da kanunday ta. Ay na, ano kasta laang tirason mo. Ibagak nga rod ijay doktor. Adi mo kayat timangan. Tapno agbayag ka dito ospital. Ay una yan. Kanak manlangan. Agpili-pili ka itimakan. Di ka kat agyaman ta na operaan ka adagos. Kat agbyag ka pa'y iti mabayag. Iawat mga ruday ta nakamalukong. Taka na kon. Nagadoa sa Dayta. Ay, ikatam ta kutsara. Jak ka sa pulan dayta. Kasano nga rod akanong ngay dayta? Igupak Anya! Ay sa, kas ka mo laagig igupin iti digaw. Nay, nagbit ka na discharge si ospital, Manong? Jak kahit agbayag iti ospital. Adadangag sakitak no adak ijay. Kan nagbit ka apimigsa Makapag napagnamatan. Kita mo kat makawayas ako na mapan gumatang dita kantina. Ay kat nasayat ano kasta Manong. Inton umay alawas. Mabalin to man ang tiagsyat. Anya? Sika talaga Manong. Di mo't bawal kan ka ti aginom iti arak. Bawal ano maamuan ni manang mo. Isardang mukit din ti aginom, Manong. Kasapulan ti bagi ti alkohol. Bayam, taintunan anay amay baganak. Umayak iji balayaw tagsyat ta.
Ha? Agang angaw ka di manong? Saan? Umayak taw. Kat addan to awit ko apulutan ken arak. Kunami, ano adda kayo pa lang iti ospital ka ni Manong? Ay na, agganat nga agawid ni manong mo. Iso ang agawid kami. Kan napigsamot tan. Nagbiit ang naka-recover Wan matkit di ading ko. Iso na lang, tamasapol ka nung ag-follow up check-up kada lawas. Ay, kasta talaga, Manang. Ngamin, i-check da, dya operasyon na. Un ka no. Jakmat mo ngamin nga umay kayo. Awan tinaisaganak akanin tayo. Ay, saanin ang masapol, Manang? Di magas kami pa ngamin iti ospital. Kat kunada, na-discharge kayo gaya man. Iso ang nagdiretso kami dito balayaw. Ay uwan ading ko. Jakmat na itekson. Kasano, busy akmat ngamin. Sana bale, Manang. Tinapatag, mayatan ni Manong. Uwan ading ko. Sa dinong ay ti papanay nyo ita. In kami pa'y agpalingke, Manang. Ay, kasta ka di. Ni, tricycle yu ka di day ta nakaparada di ta sangwanan ti balay. Wan, Manang. Motor laeng idi. Ita, tricycle lang. Imbag lang nga ipaspasada nila kay ko no awan trabaho na iti construction. Kasla ka barbaro at tricycle. Wan, Manang, baro. Sa bali at talagang ti asensado aading ko. Saan mo't, Manang? Nagagat lang amin nila kay ko. Ni, ayan ni Manong mon, tapag tumarag ko man iti agas na. Ay kat, agis istoryada akan nila kay ko, ijay salas, Manang. Ay. O sige, tamapan kami matan ka ni Robert. Sige ading ko, kat agyaman nak, tabimisita kayo dito'y balay. Nagbit ang naka-recover ni manong niya. Win nga road, lakay. Kaya't nakit di ka nun ti akinom iti arak. Ay na, aginumpay lang iti arak. Kat iso ti makagap o ti panagsakit na. Arason ti pan nakaopera na. Agang angaw la siguro ni manaw. Nalaing ngamin nga agangaw kay. Win nga road Ang lakay. Awan mo't nang dinagdakamatan ni Manang Rosita. No kaano da abayadan jay binulod da kwarta. Apay, saan nyo nagsaritaan? Sakbay apinabuludam? Awan malagip ko ang nagtungtungan mi akas ka. Bayadan dan tumutla siguro adagaws, si Kamat. Masapul nga agbayad ta ka. Takasapulan ta ti kwarta. No ipatarimaan tan balay. Oh, asidagtan iti palengke. Umunakan to ijay, tay paradak pa iti tricycle Sarunwan kan tao. Ay na, makita ka karne. Ay na, itay mo pa'y akiwar-kiwaran day ta nakamanlukong asidaan talakay. Birbiro ka nga ron ti karne. Nagkunakan ka nga addakar ni day ta sidaan. Kunak no iso tinapan mo ginatang. Ay unay kamuttain. Napanak imutang itibagas na awanan maisaang ko. Anya? Na, apaya kas taunay ti sidao mo. Kat manunga aldaw asaan ka nagtrabaho. Unay katikas to'y abyagan. Agbirok ka pa'y ngamin itikar ni asidaam. Kasano apumigsa da tao no kas tamait akadigdigo ti paspasidam kanya. Napigsakan. Saan mo nakasapulan ti karnay? Agdardaran sa pa iti operasyon ko. Agdardara? Kano ayabanda ka dagiti ko kumparim amapan agsyat ka nagalisto ka. Ngam no awisan ka amapan agpa-check up, agkakapsot ka. Hop, check up nga. Kinapigsa nga rudoy. Apay nga rod asaan ka amapan agtrabaho no napigsakan ako nam. Ay, jakat timangan. Lugaw mo't abalatong tisidaan ngayon lutong. Awampay karni na may. Nasustansya day taado ti marunggay na. Naimimas no adda karni na. Nay, nalpas gayam ti opera nila kay Maun. Uwintata. Ay, iso gayam nga gininom manan. Ay, day tangarod ti pakarurudak. Jakmet manin maanawa ama panaginom. Ay, kano umut-utang ka, di ti kwarta pagpa-opera na.
Ay, nakalam nga iti kwarta. Napanak imutang kin ni kasinsin ko a Feli, tata. Imbag tada kwartada. Ay, mayat ngamin ti biyag da ija kasinsin mo. Ay, nagsingput ka na anos ni Robert nga asawa na. Awan pa'y biso na. Wan nga ron, tata. Tino nakitak di ka barbaro tricycle da. Nagbid da nakagatang iti baro at tricycle. Madamamit nga ipaparami da di palay da. Ha? Ipaparamid dan? Padpadakalan damay. Nayunan dan sa iti second floor. Asinsado at talagan ti biyag ti kasinsin mo, Rosita. Mayat ti biyag da. Kaano ilanlan sa laang ni Robert J. Atop ti balay da idinapanak pimasyar. Ay, patpatarimaan dan. Nagado ti nakitak a karpintero nga agtrab-trabahaw. Ay, day tabalay mi ti pakadanagak, tata. Sapay pa nagbabagyon. Agangin lang basait. Ay sus, maitayaban ti diding kan atop na. Ay, kay bagam kinlakay mo tatarim na. Imbis mapan makininom ka dagiti gagayem na. Ay natata, nabayagan nga ibagbagak day taken kwa na. Ngam apaan naklaeng. Agmalmalam nga agsinsin nung bat kamay. Bakit? Kasapulan tan jay kwarta nga impabulod mo kini Manang Rosita. Tapno malpasan, dito ipatpatarimaan ta abalay tayo. Ay, wan nga rod lakay. Masapol amalpasan. Iso nga yung kasingirinan ni Manang. In-text ko. Ang saan mo't nag-reply? Apay nga min nga i-text mo. Yung kasingiran a personal Medyo mabainak nga rod ang mapanagsinger. Si kapay ang nagpautang ti agbain. Saan mo't ngamin ang masapol ang mapansingiran kat? Iso ko man ti agdisnudo nga umay agbayad. Ang mga no di namot masangot ti umay agbayad. Sige, lakay. Inak to singiran inton bigat. Manang Rosita! Adaak! Manang! Nay, sige mo kaya, Pilay. Ay, wan manong. Ay, nabartag kamot ngay malaldaman. Nakainom maglabasin. Ay, muna ka. Ay, saanan, manong. Umay kula ko masingiran ni Manang Rosita. Singiran ko na. Abay, adaw utang na ka? Ay, wan, manong. Saan nakadian na dakamat kan ka, jay inutang na pinagpa-operam? Nay, awan mati nadakdakamat na. 20,000 amin day jay, manong. Ay, bayam tayo bagak to no, agawit. Apay, awan ni Manang? Saka mo no, sa dino di, napanan na. Sige, manong. Ibagam tulangan ngay mayak. Taisunto ti umay agbayad, ijabalay. Ha? Singir da kita. Kunamulan saan idaabayadan? Nay, kapayasak ti bamban ni Kusam ngay. Manulang matya inutang ko. 20,000 laang may. Apay, ti kunada jak bayadan? Di ka gungungot iti sangwana ka. Nakailad ka mulat tangamin kita. Ingkaman ngamin agtrabaho. Tapno maipatarimaan tamit day ti balay nga agir-irig. Nakapsutak pa nga ron ka puta, naopiraak. Nakapsot ka. Ngam no aginom ka iti arak, agmalmalem ka. Panawan naman ta maturugak. Pangalaan ta nga iti pagbayad ta kada Feli kan Robert. Diyak ka mo Tadyak mo't among ay mutang ka. No sa anak niya imutang, nabayagan ana ipumpun ka. Nakitak mo't ni Feli nga agtuk-tuk-tuk di tabalayo, Rosita. Hay, marurudak ka dagita at tao. Singir dala singir. Day takat tiyak kayat nga ugali dagita akabagyak. Singir da singir ko na. Wen, di makalaang di balay da. Kan nakagatang dalang iti baro at tricycle da. Kunamala no asino dan asumaningir. Kaslasaan mo't akasta ti amok nga ugali da Feli kan Robert. Nakadkadwak mo't kat ni Feli. Taiso ti presidente ti organisasyon ti babae. Napakumbabaday di akasinsin mo. Agin napakumbaba mo't anana.
Amo na nga irespeto ti padanata. Oh, iso ano andaman ti madi nga ugali na. Ay, sika dayta. Dua kayo kanila kay mo anaalas ti ugali na. Ay nalakay, nagmadimot gayam tis istoryaan ni Manang Rosita di takaaruba. Tapay nga agistorya iti madi. Katawan mo't basol takan ko ana. Diyan pautang ta ah. Ay, datamot ng tidakas. Singir ta kanu a singir. Naglastog ta kanu pa yan. Ay, na yan. Naminsan ko laang met anapan siningir. Jack pa'y nakasarita. Naminsan ko laang nga in-text. Kat kinumustak laang met ide. Kastala tibyaga bakit? Bayaan mo no kastada. Naiparamid tamat ti balay ta. Uray sanda nagbayad. Ay, wen met kit di ah, lakay. Apal dalaang day takadata. Ay, wen lakay. Kung nga rod tayo pagsasao, awan sirbi ti kinasayaat mo, no apal tumot lang ti agari iti puso kan panunot mo. Day tatirigat na ititawa na apal. Tinulungam lang arudain, si kapay tidakas. Kastala ti biag. Maikapat nga paset. Ay na, Mari LV. Nagadupay lang day talalabaam. Ay, hun nga rod maray. Agmalmalumak samutin nga aglaba dito bubong. Nalabsan ka itay agsapang aglablaba. Aging ka ita, maluman. Aglablaba ka pailaan. Ay, naurnong nga minti murang mi maray. Sapay di mo la sumangputin nila kay ko. Urayam nila kay mo? Hun tatay gatangan na asidaon may maray. Kano na barbartak iji kantina? Isupay ko mati ibagakan ka. Taing kayawid. Pinanawan dagiti kakadwa na nga agiinom ijay. Ha? Unay mo din. No kasta, inginom naman amin na, injay sweldo na. Inkakitaan nga min Nabarbartak nila kay mo, iso nga inkayawid. Ay, lakay. Agreeng ka, taagawid tan. Agawid tan. Lablab sanda ka dagiti tattao dito. Hindi ka lang mabain. Awan, bibiyang ka, wakada kita tao. Ay, inis wampay tapantalong ko. Tumakder kan. Makatutulugak nga raw. Ayan, Jesweldom. Awan igatang itibagas kan si Daon. Sandan sapay ngayon to di barya ka. Damaga man di aglaklako dito yung kantina di baryak. Ay, anya bariya. Ay, isukit di ate ada utang na. Anya? Nakautang pa'y nila kay ikaw, nana. Kat no nagaduti ginatang na nga arak. Kasano, saan mo't ngamin asar dengan dagiti pada na nga artek. Kinan kantya wanda. Iso agim matang mata, nagim matang. Di ko malinakwan Awanin apulos na bati asweldo na. Ay, basol ko pa'y gayam. Ay, kayat ko mata makalakaw. Ay, ada 500 balance na. Ay, awan pagbayad ko, nana. Isunto ti singirin niyo. Ay, naskan nagbayad adagos. Tawan pag-purchase ko, itilakaw. Nayawid mo nila kay mo? Wan mare. Ay na, nagrigat ko nga inyawid. Isukat di kunak. Imbag nila kay mo tasan-san nga gininom. Padasan na. Saan ka di numero 1 met iding artek nila kay mo? Ay, perme Pasaray mapan kusuk-sukunin ije kabangi nga barangay. Saan samot kan nga gininom ita? Un mare, diritso awi doon. Kalpasan ti trabaho na. Saanan dumagdagas ije pag-iinuman da. Ay, nagsingputan ngay no kasta. Apay, anya ti inaramid mo ta nagbalbaliw anaming pinsan. Kaya't mo ama-amuan ti sikrito, maray? Anya day ta sikrito, maray? Ibagaman. Kinigtot ko Kinigtot mo nila kay mo? Day talaang tinaramid mo kat nagbalbaliwan adagos?
Awan pa'y bagas. Awan pa'y balunan dagiti ubing ija eskwelaan. Nay, saksama ti paspasagid ang bakit? Nasaya at nakadlaw ka. Salbag ka. Day tala agin inom ti ammong aramidan. Inawis dak nga rod dagiti babarkadak. Sadak kinansyawan. Kat nagpakantyaw ka mat. Ita, da kami a pamilyam ti awan kanin na. Mapan ka pala ang umutang kadatatang kananang. Ay mabainak. Namin anon ang mapanak umututang kadakwada. Naganak kumat ida, pagbainam kuma. Kat mabainak nga road. Kuskusila pandak paikit din ah. Ay, mapanak man lag trabahon. Bumali ka ijay bus mo. Tane, awan ikatang itibagas. Mabisinan kami a pamilyam. Nana, saan ka din nga umut-utang ni Kumari LV dito'y kantinam? Ay, jak pa utangan. Aging gay ti di na mabayadan jay balance nila kay na dito'y kantina. Ay, adda balance nila kay na? Manungay? Ay, 5 gasot. Order nga order idi iti arak. Angam na ibus mo gaya man ti kwartana. Kaano da ita? Idi na uday, nagiinom da ditoy. Day takot tirigat na, nuartok ti asawa. Imbagkan ka tasaanin nga agin inom nila kay mo. Saanin, nana? Talaga nga insardeng nan ti aginom. Ay, isurum man matkan ni Elbay. Noan niya ti inaramid mo. No apay nagbalbaliw nila kay na. Imbagakan kwa na, nana. Bareng ano surutan na. Imalikan sama ka ni boss. Uwan paray, sang ribo lang. Ano kasta, aginom tayo manan ah. Ay, itad ko da ito yung misis ko paray. Oho, di ka man. Apay under ka. Eh, saan mo ta? Apay nga rot ta amin nga ibaga ni bakat mo kasurutan. Sa anak nga under. No saan ka nga under? Inte aginom. Ilibre na kami mo ita. Tagitilangan, babarkada may lugar nyo, ilibre. Ang, kasano nga ino agungat ni bakit ko? Under ka talaga. Mabutang ka ni bagat mo niya. Ay, sana. Apay ko makabutang ko ni bakit ka. Sige. Intayo, aginom. Tapno ipanagnag ka, sa anak nga under. Kasta. Panagnag ka, masikakit malalaki. Asikati ari iti pagtangan nyo. Awan manin nila kay mo. Saan manin ang nagawidan? Ay, awan nga rod manin maray. Pinaras mo ka din, dya imbagakan ka nga ramidam. Saan pa'y maray? Padasam mayat ko naktumot. Jak kumakayat ta allergy ak iti arak. Sikaman pa'y laang ti tao nga da allergy na iti arak. Ay nawon maray, naglakaak ang mabarbarte. Kad di mayat, basit lang nga inumom na bartekan. Jak tukot ang muntar aramidak na mabarte ka. Sige maray, aginom ka, tainton mabartek ka. Siyak ti makaam mo amang ibaga kanila kay mo. Tulungan nak maray? Katuan kayat ka atulungan. Ay, sumipngit-mit gayaman mga pards. Gagangay na. Ay, saan ka kadi pa tumakdar? Agawid ako man. Dahito yung kwarta nga igatang ni bakit iti bagas. Apay nabati ako rata. Apay nabati apay bandre DJ binalik ka sa ngaribo. Inom tayo amin na. Ay, sana pare. Huwag din. Yawa mo kanyak dito kwarta. Siyak tayo gumatang. Saan ka kadiyaman danagan? Amo ni bakit mo ti mangipamuspusan iti kaninda? Ang kasano nga ino mabarte kak. Medyo adayo pa iti balay me. Siyak ti maka mo. Itulod kan to. Pare, sigurado ka dito iti balay me. Sigurado pare. Sabi nga awan ni bakit ko amang sabat kanya. Nakaturog siguro na. Kastaya. So, maturog ka ni ti papak dito ruar di balayo, ha? Agyaman na kitipan ng itulod mo kanya ka pare. Sige. Agawin na mo tayo.
Apay nga ta adi nakmatla riinganan ni bakit kaw? Sigaw, ano riingan nak? Adan nakasagana an alamiis adanom. Ta sigurado nga dahong over kaw. Isudaytan. Mangagkuti aring padak na. Agin tuturugak. Kan agin uungitak. Ta sigurado adamagan na no ayan ti binalik a kwarta. Isudaytan. Pare Prudensyao. Ha? Hoy, paray. Uy, nakaring ka day? Ni, apay ngay mare. Si kamot ang timang ririing kanyak. Ikaw nga, main. Ni bakit ko ngay? Apay, nasangputam dito'y balayo, ni bakit mo? Ay, jak nga rod nadlaw. Tanabarte ka kanagawaid. Kwa. Saan mo nasangputan ni bakit mo? Gaputa. Gaputan niya. Kano nagpatpat na gagin inom? Anya? Nakigtot ka anya? Ay, permi Ay, saan mo't nga gininom ni bakit ko? Gapo siguro iti permi sakit tinakam na kan ka. Iso ang naginom. Kat, naya nangarodan ngay. Biro ko mo't gaya man niya. Siyempre asawa. Ay, isunday ta sumungad. Kabaalan na mo't gayam tagmay-may sa nga agawaid. Ha? Ni bakit ko dahi ta? I was dancing Nabartak ka? with my darling. Pwede ko na. Sige lang, mo na tiyaginom, ha? Mayat gayam tayo mabartaga niya. Isumilagayam maganayan ka mabartag. Anya, ayat mo ta. Agya talaga. Ay, sumardeng ka man? May kakid. Ay, hindi nakiguyod. Duwata nga. Ginom. May kakid din. Ay, sumardeng ka, Elve. Mangibabayin ka. Was dancing with my darling. Naglaing matgayam nga ang kanta ni Kumarik Papanan ngay. Ay, kat mapanagsala-sala dita kalsada Ay! Elve! Agsubli ka! Di nakibabay na kasta! Ay, awanan. Agpada kayon nga artek ni bakit mo. Si Kanto, mat nga men. Apay pabasulan nak. Di mo nga men kayat kang balbaliw. Iso at tinulad na ka. Payman, tamapan ko surutan. Hoy! Bakit? Umunig tanti tabalay! Di ka mangibabayin! Ay! Kastagayam no mabartak ni bakit mo, Prudensyao. Agsala-sala kan agkanta. Santaw agsangit kan agkatakatawa. Di yung kumamot katawaan ni bakit ko Kan nakakatkatawa magayam. Nayawid ko lang arudan. Tinulad na kalaeng. Taartek ka ngamen. Umayak lang gumatang itibagas, nana. Ay si kantagluto, Prudensyao. Kapilitan na tani. Nabartak mat di bakit ka? Katsak mat ririribukan na. Kung naman nakaturong ni bakit mo, rimwar mo't ijabalayaw nga kankanta. Yan lang gagat-gat ang kabagas. Tamapan ko anawan ni bakit ka, tanay, nakababay na talagaan. Mapansamanin makinumain. Aguray ka tay, supot ka. Unay katikas yan. Ay na, apay, di mo ayaam mo, jay pagsasao ako na, barok. Kunana, ti irresponsable nga asawa, agbisen ti pamilya na. Iso nga imbes nga arak ditoy, arak dita tigatangam. Ay, jay kit di kanenyo tigatangam. Agbalin kakit di a responsable, a padre di pamilya. Huwin nga rod na. Para kanyak at talaga dahi ta pagsasaw. At tuyen jay bagas. Ingka agluton, kang ingka anawaan ni bakit mo.
Agawitan ko nak na eh. Napayap, bagawitin nak. Dando pa yung mga wawis kanyak nga, ginamay kayo. Ay, di ka lang mabain. Bimabayan ka. Quits talang lakay. Agpadpadataytan nga. Artak! Sige, isarding kun ti aginom. Iso nga isarding mo matan ti aginom, ha? Nitak ginipato. Napandanag paritrato. Agawitan ko na. Nagbayat ti mapartak. O anya, epektibo matlaang, diyan surokan ka. Ay namari, epektibo. Masapsapa paikit din nga agaw-awid nila kay ko. Tamabutang nga amangan numapanak makiinom. Nakigtot mo talaga, ah. Di kilatan agtagtagari, ah. Siyak pa'y kati ko nam. Tinapatag, natulungan ka. O sige, mare. Inak mangisaangan tani. Huston to inton sumangpet nila kay ko. Si daan tulaan, tilutwag. Ay, kat padigwan naktumot ah. Ayun, amare. Dahil talaga yam. Lukatam to adagos numayak agtuktok inton madamdama di balayuan. Wen, inay, aday ta nila kay mo. Anda talaga ginatang na si daan niyo. Kung naktumat kan ka, mare. Sige, agawid ako. Ay, kawan maray. Sige, agawid kan. Un, mare, panawan kan dito'y dalang. Agyaman kami! Ag-subscribe kayo pay, ket agsubli tayo iti sumaruno nga istorya.